Ngusanĩsyo na ĩvyũvi ya kĩũteti nĩsiendee na ũkũsĩĩwa kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa Seneta Enock Kĩĩo kũweta kana kĩla silikalĩ ĩtoeisye nĩ ũteti wĩ na kĩeleelo kya kũvinya na kũvũthĩĩsya ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, kavindanĩ kaa twelekele ũsakũanĩ wa 2027, aiweta kana ndambũka ĩsu ti ya maendeeo ĩndĩ na ya kĩsiasa. Ndeto sya Kĩĩo nĩsyekĩwa vinya nĩ mũmbunge wa Kitui West Edith Nyenze, aiweta Ũkamba ũyaĩlĩte kũlasimĩka kũvoya maendeeo. Onesmus Kyalo na maũvoo. Ndambũka ya President vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba no ĩendee kũvũthĩĩsw'a vanene nĩ atongoi kuma ngalĩkonĩ ya ũlei, vala seneta wa kaũntĩ ya Kitui Enock Kĩĩo Wambua waweta ndambũka ĩsu ta yumanĩte na mũtĩ ũla President William Ruto ũkũkwata kuma kũla kwĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Kĩla mũndũ wa Kenya, teko mataĩla kwĩw'a kũu kwitũ, kĩla mũndũ wa Kenya asĩtye kwĩw'a kĩndũ kya matukũ 10 mwei wa 8 mwaka wa 2027, Stephen Kalonzo Musyoka nĩwe mũsumbĩ wa thasĩ wa Kenya. Aineenea kanisanĩ wa AIC Kyondonĩ ũla wĩ kwa Kitui West, Seneta Wambua nĩwaweta kana mũtĩ wa kĩũteti nũendee na kwambata, vala waweta kana Akenya aingĩ maũngamĩte ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na kĩĩ nĩkyo kĩsukumĩa President William Ruto kũtw'a sila wa kwĩkala ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa mĩthenya kauta. Kĩĩo nĩwaweta kana ũmbano wa vamwe katĩ wa President William Ruto na atongoi ma isionĩ sya ndũanĩ ũla ũtwaĩĩsye mũthenyanĩ wa ĩyoo mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ vaa mũsyĩnĩ wa Kitui maumanĩte na mũtĩ wa kĩũteti na agenda ĩ Kalonzo Musyoka. Na msitishwe na mtu na msiogope. Msiogope, mkuwe na roho ya ujasiri. Jana, najua kuna leaders wameitwa hapa Kitui Town. Wengi tu kabisa from all over. Wamekaa pale, wamekaa na president hapo. Na I'm told, kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakae hapo wasikilize, 95 of the percent of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sijui amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kitui West Edith Vethi Nyenze, nake ũla waweta kana ĩlembeta ya Ũkamba ndĩna kĩanda o na kĩmwe kya kũtulĩlya andũ mũsumbĩ no kana ĩkwate maendeeo, ĩiweta kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩthĩĩtwe ĩkĩĩva koti na nĩ aki kũkwata maendeeo. But what I want just to confirm to my people is that nye ndinathi na Mwalika ndanathi, nũndũ ithyĩ tũyaumya ma koti. Ĩmumasya koti, ĩmumasya koti ĩla mwathooa mũnyũ, ĩmumasya koti ĩla mwĩka kĩla ũndũ. Kwoou we have the right to be served as people of Kenya. So ti mũvaka twĩtutulye ndu tũvoye syĩndũ. Nũndũ syĩndũ ila asu mananengiwe, mo mananengiwe nĩ nzĩa ĩno ya Mwingi West, kuma kwa Sikũũ mpaka Mbondonĩ, lakini ithyĩ twĩ na nzĩa yaitũ ya Kitui West. We already have it. So, kwoou tũmanye kana vai kĩndũ twaĩtye. O na wĩ o vo, ngavana wa Murang'a na ũla ethoketwe nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ ta we mũeni mũnene, Doctor Irungu Kang'ata, nĩwaweta kana ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ ĩ tayarĩ kũkwata mbau mũtongoi w'onthe kuma nza wa mbaĩ ya Kĩĩmanĩ na ũla ũkethĩa kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ. Sisi hatuna ukabila na sisi tutashikilia mkono watu wa sehemu zingine. Atawala. Atongoi ala angĩ mevukĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũyumbe wa Kitui Rural Mwalika Mboni, MCA wa Kauĩ Gabriel Munyao, katĩ wa ma MCA angĩ kuma mbungenĩ ya Murang'a. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.